Ajawui khamataiya paobing. Ajawui election atam hili kachikathāna pangshap shichinlaga khipākhawui tungli khamachit masāpailākmara da Hunphun Hangga Wungnaona Hunphunli hāngmathin haira. Polling akha masākida khalei hi tacham taram eina sākhavai da Ukhrul eina Kamjong District wui vang DEO Krishna Kumar na checkchin khavai chiza khami mishok haira. Russia eina Ukraine wui maramwui vang Prime Minister Narendra Modi na thānda high level meeting achon thangla khuikahai. Leikhayang ngathor. Aja The Tangkhul Express wui pao chungsangla jajo ina pāmida lei. Paobing maisā eina nganāngarumsa. Ajawui election atam hili kachikathāna pangshap shichinlaga khipākhawui tungli khamachit otsak kala khangateitei maningkachāng otsak masāpailākmara kaji hi Hunphun Hangga Wungnaona Hunphun leihali pānda khalei ramnao saikorali vaomathinmi haira. Chili mahengsangla sākazatbing chili khana kasaka action khuira da ajahon tarik 9da chishat thang Hunphun Village Authority na vaokhamathin lairik mishoka. Laa khavākla Hungpung Village Authority nala ajawui election hi free and fair eina sāphalungra kaji vaomalanmi haira. Hungpung Hangva Thaiso Husana ngarumda tuitak tākahai athishurda vote sangki kaji zimiksho akhama hi Hungpungwui leiha leiretwui lungli leida khalei polling station saikorali free and fair election sāphalungra kaji hi hānga. Ramnao ayarli pamda khalei, zatda khaleibingwui vang ichichaoshiwui shimkhurna vote sangmiranu kajila Hungpung Village Authority na hānga. Election atamli kala polling day thanghon ramkhawui mayangda khipākhana khon kazā rot khamarat mashok ngasakpaimara kala ain kaida kasā mipā chili Hungpung Hangva Thaiso Husa kathum hina kasaka action khuira da hāngmathin haira. Polling akha masākida khalei hi tacham taram eina sākhavai da Ukhrul eina Kamjong District wui vang DEO Krishna Kumar na checkchin khavai chiza khami mishok haira. Polling station wui eina 100 meters alungli vote namiki kajiwui vang maningla khipānakha mazatpaimara, apam chili yarui kakazipla masāpaimara kaji hi DEO na chiza khami chili zangda lei. Laa akhama khanao thang zangda vote kashan zimiksho tarik 10 thang hi Ukhrul Mini Secretariat DC Office li yarui kakazipla mamayāmana. Hāngda khalei hi authorize sākahai mibing eina police kala sorkarwui paramilitary bing mazangmana. Election wui vang Ukhrul eina Kamjongli akhama zimiksho hi dry day declare sāmihaira. Hāngda khalei hi polling thang Ukhrul eina Kamjong alungli zamkhor khiyur kha mayorpaiki kajina. Mayorkapai chi liquor license kasingbingla zanga. Akhama eina vote shanthang kaja tarik 10 thang hi hotel li ranu, yarui pamli ranu, polling area li zamkhayor khayao hi mamayāmana da DEO na chizamihaira. Russia eina Ukraine wui maramwui vang Prime Minister Narendra Modi na thānda high level meeting achon thangla khuikāhaira. Raina rot maratda khalei apamwui eina masāzila Indian naobingli shimung ngasakkhavai sorkarwui top officials bingli ngasanung ngasanvā sāda lei da hānga. Assam, Tripura kala Meghalaya wui katamnao Ukraine li leikasā 50 kāda shim ungshung haira chi. Assam sorkarwui list athishurda state chiwui mi Ukraine li katamnao 160 kāda lei. Meghalaya Chief Minister Conrad K Sangma na kahāng Ukraine 12 kāda hanung haira. Kateibingna ungshung rāda lei chi. Tripura Chief Secretary Kumar Alok na kahāng state chiwui mi Ukraine li katam 33 kāya. Chiwui ngachaili phangā ungshung haira. Makada mati Ukraine thari kanshok haira kala mati Ukraine li safe sāda leida lei chi. North East wui state bing ichicha state ruchumnao Ukraine wui eina shokngasak khavai External Affairs Ministry li ngasanung ngasanvā sāda lei da hānga. Ukraine li Russia na rai tāda khalei hinala India wui leinganongli sāzada lei. Defence products la sunflower thao hikathā hi India va Russia eina khongnai ngaleibingli chihānhaokida leinganongli sāzada khaleina. Aruirui India li ot kasemnaobingna ngalei kateili mangaphan zatralala India ngalei changliva ayar ngaleiwui otli khangatam tharan ngalei hili kasem ot yurpali richumnaona ningchāngmeipai khavai hotnaki kachina da PM na hānga. Imphal East, Kangpokpi kala Churachandpur District zangda polling station 12li poll sāluishitkida leidalei. Aya Election Commission na chithei khami athishurda Imphal East wui Khundrakpam SC li Saraothel, Kangpokpiwui Saitu ST SC li New Keithelmanbi, Churachandpur Thanyan SC wui polling station kathum, Henglep SC wui station phangā kala Singhat SC wui polling station khani da saikora ngarumlaga polling station 12li tarik 28 thang polling sākahai chi mashitmara kaji hi EC na hānga. Repolling chi phase kakhaneli ngasoda akhama sākida leidalei. India ngaleili ot kasem hi chungmei ngasak phalungra kala ot yurwui vang ayar ngaleili chihānlaga kapam hi suitā phalungra da Prime Minister Narendra Modi na hānga. Aya post budget webinar Modi na kahāng electric gari, semiconductors, medical akap akai, specialty steel hikathā hi kashap eina tangda ayar ngaleiwui eina malokhui phalungmara da Modi na hānga. Ayarwui eina kakhui suitāda India ngalei khalattali kasem tharan langphei khavai otpamla mataisangki kachina da PM na hānga. Ayar ngaleili raw material mishoklaga athumna chi eina semkakhui otbing India na lokakhui chiya ot mashokmana da India hi ayar ngaleibingwui ot yur yorkhavai leinganong mang ngasāhaiakha mangā mavāmara, youth bingwui vang apong maleimara kaji hi hāngda Make in India hi chungsang ngasak phalungra da Modi na hānga. Mizoramli Centre Sarkarna Inland Water Transport wui vang project khuikākida leidalei. North East India li Inland Water Transport System mathālāk eina khuirā khavai kasāli Mizoramla khamataiya ot ngarut khuira da Union Minister Sarbananda Sonowal na hānga. Ithumna theipai kaja kilometer 93 kakā Khauthilang Tuipui Tuichawong kongli Inland Water Transport semkhavai khangarān sādalei. Chiwui vang lupā 22.93 crore tāki kachina. Central Sector Scheme wui azingli PSW Ministry na lupā 6.17 crore sanction sāhaira chiya. Aizawl li Inland Water Transport semkhavai Kaladan Multi Modal Transport Project wui maramlila Sonowal na review sāhaira. Kala Mizoramwui Taiwan konglila Inland Water Transport System wui vang Hydrographic Survey and Techno-Economic Feasibility Survey sāra da leidalei. Kahā lingkasangwui eina India wui mirin rinli ngachonmi kapai apong kahaka leidalei kaji hi hāngda, kahā hi commercial crop akha ngasā khavai katom milu da experts bing hānghaira. Union Rural Development Secretary Nagendra Nath Sinha na kahāng National Bamboo Mission na rural economy li ngachonmi khavai kasā chi atam chāda ot masākhuira thura. China kala Malaysia wui eina India li furniture tarākha import sāya. Okathuiwui apam saikorali ngatamlaga bamboo market hi China na akhum 7li singda khaleina. India nava akhum phangā mang kasingna da Sinha na National Conference akhali hānga. Conference chi kahāwui eina sākhui kapai ningchuk tammida rural economy li ngachonmi khavai maramli ngasanda kakazipna. Ithumna aruihon ot kasemli thing shikachin chi akhum 10 mangla kahā eina shinhao sikaja chimang chinala ngalei hili otpam lakh 7 kāda semkakhui samphangra da Nagendra Nath Sinha na hānga. Rural Development Schemes matailāk eina MGNREGA hiwui azingli kahā lingkasang otsin mida North Eastern States li ngachon kahaila leiya kala rural areas li bamboo cultivation wui value chain semda langphei khavai apong phāshokmilu da expertise bingli Sinha na kasatsanga. Latluida ajawui khamataiya paobing. Ajawui election atam hili kachikathāna pangshap shichinlaga khipākhawui tungli khamachit masāpailākmara da Hunphun Hanga Wungnaona Hunphunli hāngmathin haira. Polling akha masākida khalei hi tacham taram eina sākhavai da Ukhrul eina Kamjong District wui vang DEO Krishna Kumar na checkchin khavai chiza khami mishok hai. Russia eina Ukraine wui maramwui vang Prime Minister Narendra Modi na thānda high level meeting achon thangla khuikahai. Ajawui pao hina ngachang haira, nganāda khalei nathum saikorali khamahaiya zimiksho ngasāserranu.